Komið þið sælir áhorfendur Hringbrautar og velkomin í þáttinn Atvinnulífið sem hefur nú göngu sína eftir sumarleyfi. Og í dag erum við Friðþjófur Helgason staddir á Flúðum á Suðurlandi. Og í dag ætlum við að kynna okkur starfsemi fyrirtækisins Límtré Vírnet sem á yfir 60 ára viðskiptasögu. Og við byrjum á því að heimsækja hér framkvæmdastjóra fyrirtækisins Stefán Loga Haraldsson sem ætlar að fræða okkur aðeins nánar starfsemina. Ja, góðan daginn, Stefán. Takk fyrir að taka á móti okkur hérna í Atvinnulífinu. Sjálfsagt. Fallegt veður á Flúðum í dag. Já, glæsilegt veður. Eru við erum hingað komnir til þess að fræðast aðeins starfsemi Límtré Vírnet og okkur langar að fara hérna aðeins inn í verksmiðjuna og já, og fá að sjá það aðeins. Bara heiður og gaman að því. Takk fyrir það. Já, já, hér hérna erum við að fylgja. Já, öryggishjálmar. Öryggisreglum og þá setjum við okkur hjálmana áður við göngum inn í framleiðsluna og kíkjum á hvað strákarnir eru að gera hérna. Flott er. Límtré Vírnet er með starfsstöðvar í Borgarnesi og á Flúðum auk söluskrifstofu á höfuðborgarsvæðinu. Þegar okkur bara garði á Flúðum voru starfsmenn í óðaun við að undirbúa fjölmörg verkefni sem lágu fyrir en mikill vöxtur hefur verið í starfsemi fyrirtækisins að undanförnu. Stefán Logi, fyrirtækið hérna Límtré Vírnet á sér langa sögu á íslenska mælikvarða. Segðu okkur svona aðeins í stuttu máli, hvernig þetta byrjar allt saman og hvar? Já, fyrirtækið Límtré Vírnet er rauninni samansett af tveimur rótgrónum íslenskum fyrirtækjum og eldri hlutin af því er Vírnet sem var stofnað í Borgarnesi 1956. Við erum hins vegar staddir hérna í Límtréverksmiðjunni á Flúðum og þar hófu menn í rauninni eða það félagið stofnað 1982. En menn voru að byggja hér fyrstu verksmiðjuna 82 til 83 og hófu starfsemi hérna 83. Og síðan hefur verið hér framleiðsla og hérna vinnsla á timbri og límingu, samsetningu, burðarvirki fyrir mörg hús á Íslandi og hérna glæsileg í rauninni framleiðsla, teljum við, sem hefur verið hér alla tíð. Það er Guðmundur Magnússon sem er í rauninni kannski aðal frumkvöðl að stofnun Límtrésverksmiðjunnar hérna á Flúðum og var svona helsti hvatamaður. Hann hefur verið nær óslitið í eigandahópi og er nú einn af stærri eigendum félagsins af einstaklingum og hefur fylgt þessu fyrirtæki eftir og alla tíð og verið mikill áhuga maður það. Þannig að hann fékk í rauninni sveitunga sína hér til þess að taka höndu saman og stofna þetta glæsilega fyrirtæki hér og koma því á fót. Og síðan hefur náttúrulega bara rauninni verið óslitin framleiðslu saga hérna á Flúðum í framleiðslu og Límtré. Þetta eru svolítið aðskildir þættir í Vírnet eða Límtré og við ætlum að kynna okkur betur sem sagt framleiðslu ferlið á Límtréinu hér í þættirum. Já, já. En svo opnuðu við hérna við liðin á. Nýja verksmiðju 2016 eða ekki? Jó, það er rauninni Límtré tók í rauninni yfir eleininga verksmiðju sem var staðsett í Reykholti árið 1995 og þar höfum við rekið þessa einingaframleiðslu, sem sagt eru einingar, sem sagt einangraðar einingar, fyrst og fremst var verið að framleiða þar úr bóli úr þeim og síðan frá 2004 þá vorum við farnir að framleiða steinullar einingar, sléttar einingar. Við ákvæðum hins vegar að kaupa nýjan búnað, er unni nýja einingalínu, glæsilega einingalínu á árinu 2014-15 var tekin sú ákvörðun og það leiddi af sér að menn töldu að það væri hagkvæmast að færa þessar verksmiðjur saman hér á Flúðum og þar er endi byggðum við hér 2700 fermetra húsnæði undir þessa starfsemi og keyptum þessa einingalínu sem að við sjáum hér síðan inn í verksmiðjuna og eftir og þar erum við að framleiða núna alveg hágæða í rauninni einingar úr steinull í rauninni að megnum til og síðan í rauninni klætt með stáli á báða hliðar. Nú, Stefán Logi, hérna Flúðir er ekki stórt bæjarfélag en hér starfa þó nokkuð margir að þekki. Já, núna eftir þessa breytingu þá er þetta náttúrulega orðið þannig að hérna, eftir að verksmiðjan fluttist úr Reykholti þá erum við komin með 25 starfsmenn hérna og sem er töluverð fjölgun frá því sem var áður, bara ef við horfum 7 ára aftur í tímann, þá er þetta nánast helmings fjölgun. Og síðan erum við með starfandi 63 starfsmenn í Borgarnesi. Og svo eruð þið með, er það ekki, sölubatterí á höfuðborgarsvæðinu? Jú, við erum með byggingadeild í rauninni, tækniþjónustuna, tæknivinnuna og síðan er rauninni hluti af stoðþjónustu, innkaupastjóri, fjármálastjóri og fleiri slík störf í rauninni á skrifstofu okkar sem við höfum haft núna í Vesturvörðinni í Kópavogi. Það eru 20 starfsmenn þar
Og þannig í heildina eru þetta 103 starfsmenn núna sem eru fastir starfsmenn og auðvitað náttúrulega mun meira núna yfir sumartíman. En þetta er orðið yfir 100 manns sem að vinna hjá fyrirtækinu. Nú lokum við aðeins að spyrja þig út í svona ja bæði starfsemin almennt og þau verkefni sem þau hafa verið að taka á okkur undanfarnum árum og sem þið standið í útskýra dagins fyrir okkur. Hvar liggja þau? Sko, þetta hefur náttúrulega verið núna í gegnum ára þar sem að fylgi þessari sko byggingadeildin og þar sem byggingadeildin hefur verið að selja og það að segja þá verkefni sem að eru unnin hér sérstaklega á Flúðum og áður í Reykholti, einingarnar og burðavirkið. Það hefur náttúrulega verið gríðarlega mikið í landbúnaðargeiranum, það hefur verið mikið í verslunargeiranum, iðnaðarhúsnæðum og íþróttahúsnæði. Þannig að það eru svona búið að vera töluvert svona mikið í svona þessum atvinnu tengdu sem sagt uppbyggingu og mun minna hins vegar aftur í íbúðarhúsnæðis eða þessast einbýlishúsum og þvílíku. En það breytist hins vegar núna með tilkomu þessara eininga framleiðslu okkar og þá erum við rauninni komin með þetta frábæra vöru sem eru rauninni þakeiningar og einingar rauninni til þess að nota sem útveggja hérna, frágang, fulla einangraðar einingar sem að standast í rauninni allar reglugerður og pröfanir. En þið bjóðir nú eru upp á meiri og ítalari lausn við byggingu á svona húsum? Já, við höfum náttúrulega verið að svona fikra okkur aðeins inn á varandi þessi íbúðarhús og höfum náttúrulega að hafa svona reyndar fyrri línan okkar með þessar sléttu einingar þar var verið að byggja svolítið af íbúðarhúsum úr því sem sagt Guðmundur Magnússon var nú mesti frumkvöldin í því þar sem að menn hafa þá verið að setja upp þessar einingar og klæða það að utan. Við erum eins og konum með mun betri í rauninni eininga núna í þessum nýju og þær í rauninni geta verið bara loka frágangur í þakk einingum. Það þarf ekki að vera að klæða það með pappa eða annað þýrlít. En þetta gefur rauninni töluverða möguleika fyrir okkur að komast inn á þennan stóra marka sem er náttúrulega íbúðarhúsamarkaðurinn eins og við vitum að það er mikil eftirspurn og mikil þörf á íbúðarhúsnæði núna að byggja upp og við getum alveg verið þar sterkur liðsmaður inn í því. En það svolítið gaman að fylgjast með þessari þróun sko, menn ég man nú eftir því sko að Íþróttahús TBR var á sín tíma byggt sko úr límtré og örugglega eitt af fyrstu húsunum og svo hafa þessi Íþróttahús eins og stóru heilu knattspyrnu hallirnar risið og fjós líka eins og bara á Flatey í Suðursveit sko. Er þetta að fjölga? Já, það hefur náttúrulega verið gríðarlega mikið af fjósum núna undanfarið sem sagt og hvað sé ég, ef við horfum bara 15-20 ára aftur í tíma þá er búið að vera mikið af fjósbyggingum frá okkur á landinu. Stærsta fjósið er að sjálfsögðu náttúrulega þarna Flatey sem er gríðarlega stórt húsnæði og hérna, mjög spennandi verkefni fyrir okkur hérna, fyrir 2-3 árum síðan. Og þar vorum við náttúrulega bæði að skaffa þeirunni sko, burðarvirkið og síðan líka alla klæningar utan á sem sagt, sem stálið á það sem var sér valið rauninni fyrir þennan iðnað. Sko. Síðan náttúrulega skammt þar frá í rauninni vorum við að byggja skömmu áður þetta glæsilega knatthús þarna á höfni Hornafirði sem er mjög skemmtilegt líka óeinangrað hús en mjög vel lukkað og þar vorum við að leysa af hús sem að menn voru búin að uppalega hanna sem stálgreindarhús og töldu að límtri réði ekki við það. Já. En sko maður velti fyrir sér tæknin eða notagildi eða fyrir húsbyggjendur og eigendur þessara fasteigna. Segðu okkur, hver er hagkvæmni þeirra eða hver er kosturum að byggja úr límtri sem byrju, já, bara steypa húsi eða byggja úr stálgrind? Jó, það er náttúrulega sko, er nú yfirleitt svona talin ódýrari kostur að byggja þessi léttbyggðari hús. Bæði er það náttúrulega hraðinn á uppsetningu og annað og auðvitað höfum við náttúrulega verið í gegnum tíðin alltaf í mjög harðri samkeppni við aðra lausnir og í sjálfu sér bara eðlilega og hérna sumstaðar henta okkar lausnir mjög vel og eru bæði ódýrari og praktískari og annarstaðar henta er ekki þar sem menn eru kannski að fara að byggja margar hæðir og annað þýðilegt og þá erum menn að grípa til stálvirkisins eða steypunar frekar því að útfærslan á því hefur ekki verið alveg á sama level með timbrið en auðvitað er þetta alltaf þróast í þá átt að timbrið á alveg að geta verið laust alveg jafn mikið og steypa og hérna stálgrindin. Það sem að menn fá náttúrulega út úr því að ef við horfum bara til dæmis á húsnæði eins og fjós eða íþróttahús eða annað þýðilegt þú ert með náttúrulega mjög sko umhverfisvænna byggingarefni. Þú ert með miklu hlýlegra byggingarefni. Það er ekki að draga í sig þennan kulda sem að stálið er að gera til dæmis eins og bara inn í reiðhöllum og svo leiðis. Og það er í rauninni hefur verið þannig að það hefur náttúrulega á tímum verið bara mun ódýrara heldur en að flytja þetta inn.
Við höfum eins og náttúrulega fundið fyrir því núna með gríðarlega sterkri krónu undanfærið að það það reynir á að hérna þessi íslenska verðlagning í rauninni okkar þarf að miðast við það að við séum samkeppnishæfir við þennan innflutning. Já. Nú hérna þú minnist á stálbind líka og þið náttúrulega hitta eitthvað ja ef ekki stærsta verkefni haldi þessa nýja flugskýlið í viðhaldsstöð Icelandair eða ekki? Jú, það fenguð þið eftir útboð. Við tókum að okkur já eftir útboð þá tókum að okkur að byggja flugskýlið fyrir Icelandair eða sem sagt Icelandair já sem rauninni nýtt og glæsilegt flugskýli á Keflavíkurflugvelli. Þar í rauninni vorum við bara mjög heppnir í rauninni að vera komnir í samstarf við gríðarlega vandaðan og öflugan aðila í Rúmeníu, stálkendaframleiðanda, sem að gat boðið okkur upp á þá laust sem að þurfti í það hús og við vorum samkeppnishæfir í verðum og komum best út úr því. Og það náttúrulega okkar langstærsta einstaka verkefni og glæsilegt verkefni í rauninni af okkar hálfu og við höfum náttúrulega notið þar sem sagt fulltingis öflugra aðila samstarfsaðila eins og uppsetningar aðilans borgarafs og kíma sem hefur séð alla þakvinnuna og síðan vorum við náttúrulega völdum við þarna sko aðila sem að voru sérfræðingar í því að útbúa svona hurð þetta var ekki einfalt að hérna gera hurð sem að og gafl sem að opnast 70 metra það En þetta hefur gengið vel hjá okkur og er á lokastíð. Já, það hefur gengið vel og það er á lokastíð, þannig að það er svona að hérna komast á það stíg að Icelandair getur farið að nýta það. Bæta við fleiri þotum hann inn í. Já, og taka til vinstri hjá sér. Andri Daði Aðalsteinsson starfar sem markastjóri hjá Límtre Vinneti með aðsetur í Borganesi. Andri í tíðum förum á millum Borganes og Flúða enda í nógu að snúast. Ég hitti hana máli í Límtresverksmiðunni og spurði hann fyrst hver markastaða fyrirtækisins væri þessar mundir. Markastaða Límtre Vinneti er bara mjög góð. Við náttúrulega erum að starfa á byggingamarkaði en á mjög fjölbreyttu svæði og sviðum. Við höfum unnið heilmikið starf undanfarna 4-5 mánuði í því að svona skapa okkur betri framtíðarsýn og svona reyna ákvarða það hvert við ætlum að fara með þetta fyrirtæki næstu 10-15 árin. Og það alveg augljóst að við viljum bara bæta enn í og gera enn betur enn við erum að gera í dag. Við náttúrulega leggjum mikið upp úr þjónustu og hafa efla hann og hafa hana sem upplöfasta. Við erum alltaf að leita tækifæra af nýri vöru, nýju vöru framboði, hvort sem að það sé innflutt vara eða framleitt vara. Við náttúrulega erum framleiðslu fyrirtæki og viljum svona svolítið kenna okkur við það og við erum að hágæða íslenska vöru en það bara eins og til dæmis með þessu fyrirtæki sem vorum að kaupa núna sem heitir Bindur og Stál í Hafnarfirði og þar erum við að sinna svona nýju markaði þó að það sé vissulega á innan byggingageirans en við höfum svona ekki kannski verið viðlóðin þessa steypuhluta enda fyrirtæki sem framleiðir límtré og selur einingar. Segðu mér sko, þið náttúrulega eru væntanlega að þjóna verktökum, verktaka fyrirtækjum aðeins. Hvað er þetta opið ef mig vantar límtré að bita í húsinu? Get ég þá sem einstaklingu leita til ykkar líka? Það er öllum frjálst að koma til okkar. Já. Og en þessu er svona kannski öllu jafna svolítið svona misskipt til dæmis framleiðsla á bárujárni annað, salan á því fer nánast í bara gegnum endursölu aðila. Límtréð gerir það líka en vissulega er hverjum sem er velkomið að hafa samband og er það að fá svona alls konar pantar frá hinum og þessu? Alveg ótrúlegustu pantar. Klæðskýra sömuða lausnir. Algjörlega. Já. Límtré Vinneti hefur árabil sérhæft sig í smíði allskynsgöngubrúa sem sjáum að víða yfir stíga og læki í skrúðgörðum og á gönguleiðum. Þegar við vorum á Flúðum var verið að ljúka við eina slíka. Aðalsteinn Símonarsson forstöðumaður framleiðsludeildar fyrirtækisins og ég bað hann að segja okkur nánar frá hönnun og byggingu á slíku verki. Þessi brú sem við sjáum hérna fyrir aftan okkur er svona í stærri kantinum af þeim sem við gerum, hún er 16 metra löng. Við höfum þó gert nánast hér um bil tvöfalt stærri mannvirki hér áður fyrir árunum. En algengar stærðir á svona brúmi eru kannski frá 5 og upp í 10 metra.
þetta er almennt eru þessar brýr sérsmíðaðar fyrir hvern og einn viðskiptavin þar sem aðstæður eru mismunandi. Lengdin að sjálfsögðu eitthvað sem var skiptir máli og þarf að taka tillit til en hún hefur einmitt afgerandi áhrif á síðan hversu öflugt burðarvirki þarf að vera. En hvernig það ræður náttúrulega líka hvað á að fara þarna yfir. Þetta eingöngu gangandi umferð eða eins og stundum þarf að komast að létt tæki, sláttuvélar og annar búnaður sem að þarf að nota við umhurð á viðkomandi stöðum. Við gerir ráð fyrir Arnsteinn að flestir viðskiptavinir séu sveitarfélög hingað og þangað á landið og hérna, jú, kannski prívat aðalar eins og golfklúbar og annað, en segðu mér, svona brú eins og við erum að berja augum hérna, hvað þetta langur tími sem fer í að hanna og smíða og klára svona verð? Það fer náttúrulega bara talsvert eftir því hvernig viðkomandi mannvirki útfært. Þessi tiltekna brú sem við sjáum hérna fyrir aftan okkur til dæmis frekar óvenjulega því leiti til að hún verður með þaki. Þess vegna þessi vísir að þessari miklu yfirbyggingu sem við sjáum þarna. Það ásæst eftir að koma þak þarna yfir, busta formað. Það held ég í fyrsta skipti sem að við gerum slíkt mannvirki. En almennt þetta bara flötu eða brýr með dekki og handriðum. En ég hugsa algengur meðgöngu tími á svona verkefni séum það bil hálft ár. Frá því að hugmynd kemur fram og hönnun byrjar og þangað til hún fer hérna út. En hvað með akstursbrýr? Skildi límtré vera hent út sem burðarvirki í slíka smíði og megum við landsmenn eiga von á slíkum brúarmannvirkjum í náinni framtíð? Nú, Stefán Logi, við erum stattir hérna við stóru Laxá í Hreppum og hér að baki einbreið brú sem að var reist fyrir einhvernig 30 árum síðan eða svo. Uppalega var þetta nú hérna einhver 1930 sem þessi áva brúið. Þið eruð með einhver plön, er það ekki til framtíðar og eigið hugsanlega gott samstarf við vegagerðina um slíkt. Jó, ég get aðeins kannski farið ofan í það. Það er svona eitt af þeim verkefnum sem við sjáum framundan svona sem nýsköpun hjá okkur. Það er það að geta tekið ríkari þátt í hérna, brúar mannvirkja gerð. Og það er náttúrulega þannig að menn er ekki að finna upp hjólið því að það er nágrannar okkar til dæmis í Skandinavíu, Noregi, Svíþjóð, Finnlandi, þeir hafa náttúrulega þróað mjög mikið sem sagt límtrés sem sagt framleiðsluna og límtrés burðarvirki í rauninni í brúargerð, brúarsmíði, bara heilar brýr og eins líka brúardekk. Og okkar draumur er náttúrulega sá að við getum með okkar framleiðslu hér á Íslandi farið að koma inn á það viðhaldsmarka sem er fyrirsjáanlegur og nauðsynlegur að það er mikið af einn breiðum brúm á landinu. Og við höfum svona verið að gæla við það að við gætum boðið upp á lausn til þess að gera þessar brýr tvíbreiðar án þess að það þyrfti í rauninni kannski að endur smíða alveg heilu mannvirkin. Sko. Þú ert þá að tala væntanlega bara með hagkvæmar hætti, það þarf ekki að steypa þetta heldur þetta eins og þú ert að lýsa. Það er rauninni það sem við erum náttúrulega gæla við er fyrst og fremst tengt í að geta nýtt þau mannvirki sem fyrir eru að einhverju leiti og auðvitað fer þetta náttúrulega eftir því að menn þurfa náttúrulega bara að vinna heimavinnuna og skoða með vegagerðinu og tengdum aðeins hvort að það er raunhæft og auðvitað er þetta annað vegagerðin sem stýrir þessu og við erum búin að taka upp mjög gott og jákvætt samtal við vegagerðina og vonandi verður þar bara gott framhald á og við í rauninni teljum okkur geta boðið upp á lausn þar sem að dekki er í rauninni sem sagt límtrés mannvirki og gæti í rauninni sem sagt nýst þá til þess að gera tvíbreiðar brýr. Arnsteinn, límtré, við höfum öll heyrt þetta orð. Við sem ekkert þekkjum inn á þetta, en útskýrðum aðeins fyrir okkur, hvernig er límtré framleitt? Límtré er raunni, þá eru verið að framleiða bita úr mörgum fjölum. Það er að segja, það eru þunnar fjalir sem við höfum, en við ætlum að fá stóran, sveran bita. Þá límum við bara saman eins margar fjalir og við þurfum til að mynda þennan bita sem okkur vantar til þess að fá þann styrkt sem að vantar í þakið og húsin okkar eða hvað það nákvæmlega er sem ætlum að búa til. Svo er þetta að slípa til þannig að þetta verður svona ávalt og þægilegt yfirferða, sérstaklega verður að mála þetta? Já, það er náttúrulega mikilvægt að yfirborðið sé hérna fínt og gott, eins og sem eftir notkuninni. En til einmitt að geta límt fjallirnar saman og fengi nauðsynlega styrk í þessa stóru bita sem við erum að búa til, þá þurfum við að hefla þá með mjög mikilli nákvæmni áður en við límum fjallirnar saman. Hérna, það er mjög áhugavert líka fyrir áhorfendur að fá að heyra síðan, já, við erum að horfa hérna á einingar sem eru 20 metrar langar, 30-40 metrar og það eru festar saman með ákveðni tækni. Útskýrðu það fyrir okkur?
Já, þetta er svo sem áratug eða væntanlega árhundraða gömul tækni sem við notum við þetta sem við köllum á íslensku fingrun og er kallað eitthvað svipað á öðru Norðurlandamálum og mörgum öðrum. En lengstu bitarnir sem við höfum framleitt eru rúmlega 32 metra langir. En þeir voru búnir til úr fjölum sem voru kannski 4,5 til 6 metrar á lengd. Og það sem að gert er að það er fræstir fingur í endana á hverri fjöl fyrir sig og þeim síðan splæst saman með lími og undir þrýstingi. Og þegar þetta þotnar þá ertu komin með langa fjöl og svo geturðu bara bætt við það í rauninni alveg endalaust. En það er að sjálfsögðu takmarka fyrir því hvað er hægt að flytja langt og hvað búnaðurinn til að búa síðan til bitana er þoli langt, en eins og ég segi, 32 metrar rúmlega er það lengsta sem við höfum gert. En þetta er ótrúlegt að þetta skuli halda svona, þetta er bara tiltölulega stuttir, við getum kallaði fingur sem að læsa saman og þetta fer ekki til sundur. Fingurnir eru 20 mm langir sem ganga saman og þeir eru bara einfaldlega þannig í laginu og með örlitlu lími með að þá bara fær þetta fullan stig. Þetta gefur í sjálfu sér nánast alveg sama styrk eins og timbrið hefur bara án þess að gera þetta. En þá komum við að næsta máli og það er það límtréð sem að þið eruð að selja til bygginga á meðlans íþróttahúsum og fjósum og öðru sem við erum að kynna okkur. Svo þarf að sveigja þetta og beygja. Hvernig fer það fram? Það er í rauninni gert í sjálfu sér bara með átaki eins og ég sagði áðan, þá er stór þykkur biti búinn til úr mörgum fjölum. Og það er ekkert mál að sveigja eina fjöl. Þannig að við erum búin að búa okkur til form úr stálbitum sem á að vera eins og endanlegi bitin á að vera. Síðan leggjum við alltaf bara eina og eina fjöl saman með lími á milli og beygjum þær. Og síðan er þetta spennt saman í nákvæmlega því formi sem þetta á að vera. Límið er á milli og þegar að það þotnar og spennan er, þrýstingurinn er tekin af, þá heldur límið spýtunum bara í þessu formi. Þannig að það er í rauninni límið sem að heldur þessu í forminu og styrkur timbursins er dugar síðan til að halda upp í byggingunum, þó það séu sveigir. Þannig að timbri hefur hennan eiginleika að gefa svona eftir með ákveðna átækja, það er hægt að sveigja það. Já, það er einn af eiginleikum timbursins að það er sveigjanlegt, létt og sveigjanlegt. Hafsteinn, þetta er mjög áhugavert að læra svona svolítið inn á hvernig þetta er gert en hér við hliðin á Límtréverksmiðjunni eru þið með steinullareiningarverksmiðju sem er allt önnur ella. Hefur við ekki að fá að kíkja hans á það? Heyrðu, jú, gerum það endilega. Árið 2016 opnaði Límtrévinnet nýja steinullareiningarverksmiðju við hlið Límtrénsverksmiðjunnar á Flúðum. Steinullin er keypt frá fyrirtækinu Steinull HF í Skagafirði og flutt suður þar sem samsetning á einingunum fer fram í glænýri framleiðslu línu. Þetta gerist með þeim hætti að ytra og innra byrðið sem oftast eru stáli er fest beggja megin á ullina en áður er stálið valsað eða munstrað eftir óskum hvers og eins viðskiptavinar. Stálið er síðan límt og pressað á ullina og einingarnar renna hér í gegnum framleiðslulínuna eins og sjá má og koma út í hinum enda hússins þaðan sem vörun er pakkað til afhendinga til viðskiptavina. Aðalsteinn, þetta er gríðarlega stór framleiðslulína hérna inni. Má veit ekkert hvað er að gerast. Þú máttu lýsa þess fyrir okkur hvað þið gerir hérna inni. Það sem við gerum í þessari nýju framleiðslulínu sem við tókum í gagnið í fyrra er að við límum saman yleiningar sem kallaðir eru. Það er raunni út þeim þessum yleiningum sem er hægt að byggja bæði þök og veggi á hvers konar hús í sjálfu sér. Mest er þetta notað í iðnaðarhús og landbúnaðarbyggingar, íþróttahús og fleira en einnig íbúðarhús. Og það sem er raunni gert er að ytra byrðið, það sem snýr út á veggnum, það sem snýr inn á veggnum og einangrunin, er allt saman sett saman í eitt stykki, þannig að tilverður eining, þannig að það er mjög fljótlegt að pústa saman heilum vegg úr eða heilu þaki úr þessum einingum. Já, þetta kemur bara í staði fyrir hérna, gamlar aðhrinir svo að hlaða múrvegg eða steinsteypa vegg. Já, já, í rauninni, þarna kemur bara allt í einu, innrabyrði, ytrabyrði og einangrunni. Já, já, með svona staðlaðri þykkt á ullinni þaki. Jú, við getum boðið upp á 8 mismunandi þykktir. Bara eftir því hvaða einangrunagildi viðkomandi bygging þarf að hafa eða byggingar hluti. Og síðan er mismunandi formætt að hægt að hafa á þessu líka. Það er ekki bara eitt útlit á til dæmis ytra byrðinu. Það er upp á ýmsa möguleika sem við bjóðum í því. Ok, þannig að fólk getur komið hérna eða verktakar öllu heldur og svona stútir að með ykkur svolítið, hvernig það vill hafa þetta?
Já, já, það náttúrulega er aðrar kröfur svo sem til þeirra einingar sem fara í þök heldur en sem fara í veggi. Það annars konar álag sem að þarf að gera ráð fyrir og annars líkt. En það eru fjölmargir möguleikar í boði og svo náttúrulega lítir það fyrir rutt. Ég hef nú varla farið út í þessa, já, reisa þessa verksmiði hérna nema að undan genginni hagkvæmnisathugun, er það ekki? Jó, jó, það var búið að skoða þetta mjög lengi. Við höfum svo sem verið í þessum iðnaði í talsverðan tíma. Límtré byrjaði að framleiða eileiningar 1990 og eitthvað lítið, ég man nú ekki nákvæmlega ártalið. Þannig að þetta svið byggingreinaðist þekkjum við ágætlega og töldum að þetta væri rétti skref núna. Getum við talað sem staðarstefnum afkvörst svona versmiði? Er þetta á þeim hraða sem þið sjálfi stýrið eða getum við aukið afkvörstin? Framleiðslulínan sem slík, við getum stjórnað algjörlega á hvaða hraða hún keyrir. Við erum svona almennt að framleiða 3 metra á mínútu þegar að vélin í gangi. Það svona bara heppilegur hraði fyrir það lím sem við erum að nota til að líma stálið við steinvöllina en það mögulegt að keyra þessa línu allt upp í 8 metra á mínútu. Þannig að við erum innan við hálfum hraða í rauninni dagstaðlega. Þannig að þetta er hugsað til framtíðar því að ætlaði að þjóna aukinni eftirspurn vantarlega á þessu sviði? Við gerum fastlega ráð fyrir því. Það stefnir í það núna 2017 og við framleiðum 50% meira heldur við höfum gert áður á einu ári. En þessi framleiðslulína hún ræður við mun meira. Tíminn verður bara leið í ljós hvað hérna gerist með það, en við erum tilbúin í það allavega. Þannig að þú, Aðalsteinn, þú ert bjartsýnn á framtíð þessara verksmiðju? Já, ég held að sjálfur sér engin ástæða til annars. Þetta hefur gengið mjög vel það sem af er og það bjart framundan á íslensku byggingamarkaði og við ætlum bara að halda áfram að styðja við það og útvega góða vöru. Já, þá verðum við lausum við hjálmana. Stefán, þetta búið að vera mjög áhugavert að kynna sér starfsemina hérna, þessar merkilegu 2 verksmiðjur. Já, takk fyrir það. Flúðum og ég fá að þakka þér kærlega fyrir að taka móti okkur fyrir hönd atvinnulífsins og Hringbrautar. Takk sömuleiðis. Og óska okkur velfarnaðar í framtíðinni. Takk fyrir það, þetta var ánægilegt. Takk. Nú góðar áhorfendur, við ljúkum atvinnulífinu þessa vikuna hérna á Flúðum og vonum að þið hafið haft gagn og gaman að horfa á þátt okkar límtré og hlökkum til að sjá okkur í næstu viku þegar við komum í nýjan þátt. Þennan þátt eins og alla þetta okkar Friðþjófs Helgarssonar má nálgast á heimasíðunni hringbraut.is.